Khulumkha takhuk bukhuk song, saimano jotono thui tonglai khna ba Christmas ni busy wngkhe baksa ba celebration pai no phirok tonglai khna ba baksa ba pai no thui mwktwi lai tonglai khna, but it's already 2:30 wngwi tongkha horni, the 26th August ni, 26th December ni 2:20 wngwi tongo tabuk time. But ang o time o live phaina nangkha. Because chini team Hyderabad Tiprasa team rok belai no jwngjal khlai tonglaikha, kosto wngwi tonglaikha tabuk borok Hyderabad o. Chini takhuk thwi thangnai Alok Debbarma ni dead body no rohorlainani bagwi, borok je jaga o, je jaga ni kwtwi tubumani borok embalming certificate manbuyani bagwi kisa bejal wnglaikha tabuk. Bejal wngmani yagulo tabuk hospital o borok ah jaga ni tei kisa hospital o embalming certificate manani bagwi ba formalities no painani bagwi boni yago rang kuluk yangwi tongkha. Chwng je mansak Bangalore Tiprasa ni twi je chubamani kha chubai twi, chubai twi tongkho, je chubai bo rwkha. Je mansak chubai rwkha, and borokni team je Hyderabad je team Tiprasa tongnai rok bo motamoti collect khlai lai, motamoti to rang phaikha hai phano amswk jora twi sogwi manya je nangmani jora twi. Tabuk je khobor manmani jora twi chini Ata Bijoy bai ang kok sahorkha, Ata Bijoy to kaisa live video bo ri rwkha. Ang a live video no bo share khlai rwkha, norok bo kisa naibai di. Borok to tabuk se starting khlai laio, team ni starting khlai laio, but kosto khlai laikha. Tabuk chini Ata Bijoy tei bini loge thangnai rok 200 plus kilometers thangwi o dead body no naharwi 200 kilometers hachal ni simi tabuk borok Hyderabad ni airport o sok pailaijak. But o airport o sok paimani yagulo bo tabuk borokni jwngjal paiya kho, kosto khlaikha borok tini phung, miya phung, 25 tarikh ni phung asiri siri ni simi borok onek kosto khlai lai tonglaikha and khlaibo tongkho. And je Hyderabad team ni borok rok je Tiprasa tongnai rokno belai no ang hambai ma rio, aswk jora twi phano kosto khlai tongkha khoroksa Tiprasa ni dead body rohornani bagwi. Ang belai no kha bai no ekdom borokno hambai ma yapharo ang borokno. Sak kha khlai jotono possibly khlai clear wng thangano, but hai phano tabuk borok nangwi tongmani bai ang live video ma phaikha, o time o phano borok immediately nangwi. Ang bo thuya kho, but ang bo information nana muchungma bai sichawi tongo. Hambai ang da Ata Bijoy no hambai ma rio ani kok bai, ani kok nawi, bo aswk hachalo phano, hachalo thangwi tini o dead body no rohornani bagwi bo chaitogwi tongo. Tabuk borok nangwi tongmani hwnkhe close to 40, 45,000, including the dead body tickets and a passenger ticket, je bo bai je bini dead body ni logi thanaini borok ni bagwi ticket bo khoroksani bagwi borok nangwi tongo around 45,000. Bwta no kwlaio je thangnai borok je dead body ni logi phainai, bobo kosto khlai Kerala ni simi Hyderabad o tini thangkha, tini phungni flight o bo sogwikha, but kosto mosto khai je yago rang tongmani phano bobo sogwikha. Bini family members rok bwswk jora twi chuk abo tang saimanya tobo koina muchungo chini takhuk bukhuk song je help khlaina muchungnai rok, please, please, please help khlaibai di norok. Norok help khlainani muchung kha khe ang comment o bo swi rio no, boni norok PhonePe o khlai mano, PhonePe hwnkhe chini Ata Bijoy ni no PhonePe, trust khlai di, trust khlai norok jeswk donation rohor mansak, jeswk contribution rohorwi mansak, takhuk bukhuk song je mannai rok norok please rohor bai di. It's like jeswk phung o, phung asri siri jora phano rohor di. Probably 9ta 10ta ni swkang jora twi phano norok rohorwi mankha belai kaham kok. Borokni yango bo formalities khlai lainani bagwi teibo time nangnai kho, tabuk borok tini sapung mai bo machaya kosto khe phano cholai laikha. Ata Bijoy ni PhonePe number hwnkhe 8008677198. Omo hwnkhe Ata Bijoy ni PhonePe number, ang tei waisa sao no, 8008677198. Omo hwnkhe Ata Bijoy ni PhonePe number. Google Pay number hwnkhe tongo chini Raju Koloi ni 9573016284. Tei waisa sao no 9573016284. Obo hwnkhe Raju Koloi ni Google Pay number, norok o jaga o bo contribution rohorwi mano. Je contribution rwnai rok norokno koyo ang je screenshot rohorwi mankha norok comment o phano, o video ni comment o phano ri ridi, screenshot ri ridi. Je jaga phano je screenshot ri mamani tei takhe chwng bo sai mano no transparency tongo no, chwng bo tei waisa khlai ri mano no. Ang to Bangalore o tongo, Bangalore tongo tei tongo, so help khlai horwi manya. Tobo koina aswk no muchungo je mannai rok please, please, please norok help khlai bai di Hyderabad Tiprasa team rok no. Borok tei takhuk je thwi thangnai Alok Debbarma ni dead body no rohorna bagwi aswk chaitok laimani bagwi tei kosto khlai laimani bagwi borokno belai no hambai ridi. Appreciate khlaina nangnai chwng borokno, borokno bo chwng publicity rwna nangnai. Hyderabad o kaisa team je Tiprasa rokni team no chwng publicity ma rwlainai, jeswk rima chwng rima khe belai no kaham wngnai. Aswkno kok bisi to lokno thangliya, 5 minute no jeswk sana tang sai rikha ang sai mankha. Please, please, please norok o video no share khlaidi jeswk mansak. Tini 26 tarik December wngkha, 26 tarik December ni o video. Ulo joron, ulo jodi norok o video no naikhe o valid wngya wng mano. But tini 26 tarik jora twi norok jodi phung 10 ta jora twi nugwi tongo o video o, norok jeswk contribution rohor mansak, please, please, please rohor laidi. Abono ani koimung takhuk bukhuk songno tabuk jora twi norok chwngno help khlai phaikha, Bangalore Tiprasa rokno help khlai phaikha, tabuk Hyderabad kaisa team wngkha, so borokno bo chwng help khlaina nangnai, chwng jeswk help khlai mansak khlaina nangnai, borok bo bachakha. Hyderabad o Tiprasa tongnai rok bo bachawi phaikha, bwskango phaimani bagwi borok kosto khlailai tonglai tabuk jwngjalo klaijak je thwi thangnai takhuk Alokni dead body rohor lainani bagwi borok bo onek chaitogwi tonglaio. Aswkno ang sana muchungo, bisik sana muchungliya, jotono no tei waisa Merry Christmas, je tongthok tongnai rok tongthoka, but je nugwi tongnai rok o video no please jeswk share khlai mansak khlaidi, jeswk contribution rohor mansak rohor laidi, amswkno ani koimung. Ang Dinesh Debbarma, Bangalore Tiprasa Volunteer Team ni member, norokno koijao, khulumkha.